Namaznı kelepçelerde nasıl qılmağa mümkündür? Eger siz böyle bir alda qaldıñız ki, namaz vaqıtı kirdi, namaznı eda etmege kerek ve eliñizde kelepçeler vardır, eliñiz bağlı ve qarulıcı bu kelepçelerni çıqartmağa, sizni azat etmege istemey, siz namaznı adiy olaraq nasıl, yani ayatıñızda qılasıñız, öyle eda etesiñiz. Ne içün? Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı ki, Eger men sizge bir emir vergen ise, esem, o emirni yerine, yerine ketiriñiz qudretiñizge qadar. Amma baqıñız, yani siziñ kelepçeleriñizniñ artında siz sucud yapmağa isteysiñiz, sucud yapasıñız, ana-mına tüşeceksiñiz, e, sıqıntı vaziyette qalacaqsıñız. Tüşmege Özüñizni, işte, başıñıznı urmağa keregi yoq. Ne qadar imkânıñız varsa böyle sucud yapmaya, böyle bir areket yapmaya, öyle o qadar qılıñız. Ve vacip ve şart olsa, siz onı yapıp olamaysız, onı qaldırasız. Ve inşallah siziñ namazıñız sahih sayılır ve bu namaz Doğrudur, Vallahu Teala alem.